Saluton, mi estas Yves Nevelstein, chef helpanto de Eventa Servo. Mi malonge presentos al vi ĉi tiun senpagan servon de UEA kaj Teo. Poste ni kune faros kelkajn ekzercojn kaj mi volonte respondos al viaj demandoj. Ĉu ĉiuj bone aŭdas min? Yes, bone. Yes. Okay. Yes, yeah. Yes, yeah. Do, Eventa Servo. Eventa Servo estas evento disconiga servo creita de Fernando Chayani en la jaro 2017. Fernando estas juna brazila informatikisto kaj siatempe nova esperantisto. Jen, Fernando. Kaj jen kie li loĝas en Brazilo. Tie troviĝas malmultaj esperantistoj kaj maloftas tie la ĉeestaj renkontiĝoj. Fernando tamen certis, ke esperantistoj agas en aliaj urboj kaj landoj, sed kiujn eventojn ili organizas, li ne sciis, kiam, kie... pardono? Do li kreis eventan servon por ordigi tiajn informojn. En aprilo 2019 Fernando donacis la sistemon al Universala Esperanto-Asocio. UEA kaj Teo ekde tiam instigas al la uzado de eventa servo por informi Esperantujon pri internaciaj, landaj kaj lokaj eventoj, kongresoj, kunvenoj, renkontiĝoj kaj simile. UEA kaj Teo regule mencias eventan servon ankaŭ en dissendolistoj. Mi helpas ekde la jaro 2018. Tiam mi eksciis pri eventa servo. Mi tuj komprenis ĝian potencialon kaj mi multe ekhelpis varbi por la lernejo, por la retejo, pardonon. Hodiaŭ mi do daŭre estas ĉefhelpanto, mi konsilas, testas novajn funkciojn, varbas por la retejo, testas ĝin kaj mi estas la ĉefa komunikanto do kun uzantoj kaj la gazetaro. Mi daŭre hodiaŭ helpas, multe helpas. Mi prezentis la retejon ekzemple de eventa servo al multjaraj esperantistoj, ekzemple dum klubvespero de la Verda Stelo en pardono, ĝi iras tro rapide. Yes. Do ili do, pardono. Do oni multe kritikis ĝin dum mia prezento, kio estis fakte pozitiva afero, ĉar mi plusendis tiun kritikon al Fernando, kiu adaptis la retejon. Iom post iom ĝi iĝis tre bona retejo por nia agado. En la komenco mi multe kopiis eventojn de la kalendaro eventoj.hu, centojn da ili, ĉar homoj nur volas kunlabori, se estas jam sukcesa retejo kun multaj datumoj. Nun ĝi estas multe uzata, pli kaj pli da homoj ekuzis ĝin, registriĝis por mem aldoni eventojn nuntempe. Nur malofte plu mi aldonas persone eventojn. Sed sen varbado tamen nenio funkcias longe daŭre. Do dufoje jare en septembro kaj en aprilo mi aldonas multajn eventojn kaj duonaŭtomate ĉi tiel invitas aktivulojn estonte denove aldoni eventojn. Do ekzemple vi vidas ĉi tie mi kreis eventon por la Zamenhof-festo, por iu Zamenhof-festo en Berlino kaj informis pri tio Ronald Schindler kaj apude mi ankaŭ sendis mesaĝon
pri la Zamenhof festo, la Zamenhof tago en Ljubljana, ĉar la priskribo ne estis tute laŭ la internaj reguloj de la reteo. Do, regule mi aperigas artikolojn pri eventa servo en la Esperanta gazetaro. La lasta aperis en revuo Esperanto de pasinta oktobro. Mi invitas vin tralegi tiun artikolon kaj kontakti min se vi havas rimarkojn, ĉar gravas por ni via opinio. Regule ni adaptas la retejon laŭ la peto de la uzantoj. Vi povas trovi diversajn artikolojn kaj kelkajn prezentojn en la retejo mem. Estas eventaservo.org prie. Tie vi povas vidi pri la historio, pri helpantoj kaj do artikoloj kaj prelegoj. Jen ekzemplo de tia prezento kion mi faris. Mi faris prezentojn ankaŭ jam en pasintjara virtuala kongreso. Kaj do mi klarigas kiel enigi eventojn, kiel diskonigi eventojn per kaj kial per eventa servo. Telegram estas socia retejo. Ĝi helpas al ni diversmaniere. Imagu ke komence pri ĉiu nova uzanto kaj pri ĉiu nova aŭ ŝanĝita evento ni ricevis retmesaĝon. Tio iom frenezigis nin, tial Fernando agordis Telegram kanalon. Do jen ekzemplo de tia Telegram kanalo, evento kreita de Heinz Willem kaj nova uzanto registrita Johano Jansen estas la test uzanto kiun mi kreis por la hodiaŭa sesio. Eventa servo konsistas el pluraj partoj. La du ĉefaj partoj estas la taga kalendaro kaj la internacia kalendaro. La tagan kalendaron vi tuj vidas sur la ĉefpaĝo, kiam vi iras al eventaservo.org. La internacia kalendaro estas atingebla per la ligilo supre aŭ per alklako al tiu reklamo tie. Eble vi jam rimarkis la diversajn reklamojn kiujn mi pli kaj pli aldonas. Pardonon, ĝi plu iras aŭtomate, mi misagordis tion. Eble vi jam rimarkis la reklamojn. Tion ni dankas interalie al Didier Janot kaj al Lode van de Velde, kiu jam kreis plurajn tiajn reklamojn por mi. Vere profesiigas la retejon. Jen kiel aspektas la internacia kalendaro. Ni provis automatigi la aldonadon de eventoj al la internacia kalendaro, sed tio ne tre bone funkciis. Do de monato aŭ du mi mane indikas, kiuj eventoj estas internaciaj kaj mireiras, jes. Kaj do kiuj eventoj aperu en la listo. Provizore tio sufiĉe bone funkcias. Mi tre ĝojas, kiam nun vi iras al tiu internacia kalendaro, tuj aperas nur estontaj eventoj. Ĉar kutime, se vi volas plani vian vojaĝon, vi ne volas vidi pasintajn eventojn, ĉu? Mireille Grosjean pagis por ke ni kreu subpaĝon kie instruistoj kaj prelegantoj sin prezentas. Tie eblas do trovi instruiston por via kurso aŭ preleganto por via loka klubo. Ĉu vi sciis tion? Ĉar la paĝo fakte mi rimarkis, ke ĝi ne estas tre konata. Kiel aldoni vin mem tie, mi klarigos poste. Mi forte credas, ke do iom da mono estas bezonata por profesiigi la agadon kaj ankaŭ por ke ĝi daŭru tutsimple. Tial mi kreis novan fonduson, fonduso Instigo,
UEA gin auspicias, dank al Fernando Maia, kiu pledis por tio ene de la estraro de de UEA. Do UEA pagas ĉiujare etan sumon al Fernando kaj mi por eventa servo. Depende de kiom da mono ni kolektas, estas iom malsimpla sistemo, sed ĝi funkcias kaj mi tre kontentas pri tiu subteno. Do kaj per la donacita mono mi ekzemple pagas lodo por krei reklamojn por eventoj en eventa servo kaj mi pagas domajnojn kiel tiu de Esperanto Van. Mi donas ekzemplon al vi. Imagu ke la loka grupo de Van havis retejon esperantovan.foro, sed ĝi malaperis, ĉar ili ne plu volis okupiĝi pri tio kaj Facebook grupo sufiĉas bone. Mi ne konsentas, do Facebook estas bone por tiu kiu volas uzi, kiu konsentas, sed ĝi estas de privata firmao kaj ne estas retejo kiun ni mem regas. Kaj mi proponis al ili al la respondeculoj de la loka grupo de Van en Bretonio, ĉu mi ne rekreu por vi la retejon kaj mi plusendu ĝin al la organiza paĝo de eventa servo. Estas eta eksperimento, ĉu ne? Sed laŭ mi sufiĉe sukcesa, vidu do, se iu tajpas esperantovan.foro, automate estas plusendita al la organiza paĝo de Esperanto Van en eventa servo, kie estas superrigardo do en la franca eta enkonduko en Esperanto iu bela bildo, kontaktinformojn, la venontaj eventoj, la pasintaj eventoj, jen ĉio laŭ mi kio estas bezonata por retejo de la loka grupo. Kaj do mia fonduso pagas por la unua jaro, kostas tia domajno 10 eurojn jare, kaj la ideo estas ke post provjaro Esperanto Van mem pagos ĉiujare la 10 eurojn por la domajno, se ili deziras konservi ĝin. Mi planas similan agadon ankaŭ por aliaj lokaj grupoj. Konkrete interesiĝas ekzemple la loka grupo de Gent de Belgio. Se tia retejo interesas ankaŭ vin, vian lokan grupon, kontaktu min kaj ni kunlaboru. Yes? Do mia fonduso instigo, per ĝi vi povas subteni do eventan servon, sed ankaŭ aliajn projektojn kiel Komputeko, Bitarkivo kaj Wikipedio, kaj ankaŭ la tradukadon de Telegram kaj WordPress al Esperanto. Mi aparte prelegis per fonduso instigo. Mi ne certas ĉu oni registris tion. Fakte la vidbabilejon verŝajne oni ne registras, sed se ne ne tro gravas. Mi foje registros mi mem kaj alŝutos la rezulton al YouTube. Tio estas la fino de la unua parto. Poste ni faros ekzercojn kune. Ĉu intertempe jam estas demandoj pri eventa servo? Mi havas unu demandeton. Pli malpli kiom kostos fari kiamaniere li diras paĝo en interneto? Mi ne komprenas vin. Ĉu vi povas ripeti? Jes, kiom kostos al asocio havi presencon en interneto, paĝon aŭ alia? Pli malpli kiom kostos? Tio estas malfacile por respondi, ĉar dependas de diversaj faktoroj. Ĝenerale por havi tiun domajnojn, ekzemple esperantovan.foro, vi pagas 10 eŭrojn jare, do tio ne estas tre multe. Estas multaj eblecoj havi retejon, la enhavon de la retejo ie senpage, aŭ se vi volas fari pli profesie, vi pagas, do forte dependas. Iel ajn havi organizan paĝon en eventa servo, kie vi povas prezenti vian organizon, estas tute senpage. Mi ege dankas. Jes.
Ĉu mi rajtas? Yes. Dankon. Parolas Gregorio. La domanda estas ĉu oni havas iujn statistikojn pri eventa ekzemplo da personoj jare partoprenis aŭ? Ni havas statistikojn ekzemple pri la do mi povas montri kelkajn statistikojn al vi. Momento, mi rigardas. Dankon. Mi devas iomete serĉi. Ĉu vi vidas tiun paĝon kun statistikoj? Yes. Bone. Do vi vidas la plej popularajn landojn, la ĉefa lando estas la enreta lando, vi certe imagas nuntempe. Do vi vidas, ke en Francio oni aldonis multajn eventojn, Germanio kaj Belgio, ĉar mi loĝas tie, tio helpas. Kanado, vi vidas, kiom da uzantoj registriĝis, kiom da eventoj entute estas kaj do eventoj laŭ monatoj kaj novaj eventoj laŭ monatoj. Do ni havas kelkajn statistikojn, jes. Dankon, tre interese. Ĝenerale multe kreskas eventa servo nuntempe, ĉar ja la reteo iĝas konata kaj konatan retejon homoj volonte kunlaboras, ĉu ne? Do tio estas tiel. Sed en la komenco estis tre pene por ni por lanĉi la tuton. Vere, ni devis multe enigi eventojn, plibonigadi, kaj jes. Ĉu estas eble havi kia maniero ni diras io ajn evento en la eventa retejo babilejo e kunveno e kaj kotopo? Jes, do kiel dirite, la dua parto de mia prezento temos ekzakte pri tio. Do nun mi volas montri al vi kiel registriĝi en la retejo kaj kiel enigi eventon. Jes, do ni kune faros tion. Mi kreis test uzanton kaj li registriĝis, ĉu ne? Sed ĉar mi povas nur fari tion unufoje, mi kreis filmeton de tio kaj ni povas nun kune spekti la filmeton de tiu kiu registriĝis. Ni provu. Kutime mi evitas filmetojn dum prezento, ĉar tio donas teknikajn kapzorgojn, sed bone, mi volis ĉifoje tamen nepre provi. Espereble la kvalito estos sufiĉe bona. Mi provas agordi ĝin. Jes, la kvalito alta. Okej, plene ekrane kaj nun dividi ĝin. Preskaŭ baldaŭ venos momento. Ĉu vi vidas la ekranon de YouTube? Yes, yes, yes. Yes. Okay. Ek al la filmeto. Jen filmeto kiu klarigas kiel registriĝi en
eventa servo. Kiam vi alvenas al la ĉefpaĝo de eventa servo, dekstre supre estas butono ensaluti registriĝi. Alklaku tiun butonon. Yes. Tie tiuj kiuj jam havas konton, kiuj jam registriĝis antaŭe, povas ensaluti. Sed vi volas registriĝi, do tute sube aperas ligilo. Registriĝu nun. Bone. Do vi aldonu la informojn. Mi kreis konton, apartan konton por ekzercoj. Do mi kreis sinjoron Johano Jansson kun retpoŝtadreso johanojansson@gmail.com. Johano povas loĝi en Antverpeno, kial ne? Kaj Antverpeno estas en Belgio. Uea, ja, la skitnenio estas deviga, krom la pasvorto. Do mi invitas vin elekti ne tro facilan pasvorton kaj noti ĝin en via listo de pasvortoj. Se vi ne havas tian liston de pasvortoj kaj ne bone scias kiel krei ĝin, kontaktu min kaj mi povas eble helpi pri tio. Ĉi tie, kiel nomiĝas nia lingvo, kompreneble estas Esperanto. Ni aldonis tiun kampon por eviti, ke spamrobotoj amase kreu falsajn kontojn, ĉu ne? Do, sekva paŝo estas registriĝi kaj vi povas konservi la pasvorton, se vi volas. Nun la sistemo aŭtomate sendis al vi retpoŝtmesaĝon por konfirmi, ke efektive estas vi, kiu volas krei konton. Do, vi iru al via Gmail-konto aŭ al via alia retpoŝtkesto, ĉu ne? Kaj tie alklaku la mesaĝon, kiun la sistemo aŭtomate sendis al vi. Vi povas konfirmi vian registron en eventa servo per alklako al la suba ligilo. Do, mi alklakas tion, kaj tiel la retpoŝtadreso estas konfirmita. Vi nun povas ensaluti. Do, jen. Ĉu klara por ĉiuj kiel fari? Fakte... Apera simpla kaj facila, dankon. Yes, mi se por vi iris tro rapide aŭ io tia, mi volonte sendos la filmeton ankaŭ al vi. Kaj mi, ja, ĉu per Telegram aŭ per YouTube ni vidos. Kontaktu min kaj mi volonte helpos vin. Yes, Gregor? Yes, mi volas komenti tiun timon, ĉar vere mi estas uzanto de la servo kaj vi helpis min, do mi volis kontinui, ke ĉio funkcias tre bone. Dankon. Ah, dankon, mi ĝojas pro tio. Ĉiam estas agrable ricevi pozitivan komenton. Yes. Bone, do nun mi volas kune kun vi krei novan eventon. Nu, ne mi, sed fakte Johano, ĉu ne? Johano kreas novan eventon, kaj ni vidu kiel tio funkcias en praktiko. Okej, ni provu. Jen, la komenca ekrano de eventa servo, kaj vi vidas, ke Johano ensalutis. Vi vidas tion dekstre. Supre? Kaj do Johano loĝas en Antverpeno, sed eble Johano volas aldoni foton, ĉu ne? Kaj si kiel aspektas lia konto. Do, vidu, tie aperas sago, vi povas redakti la profilon kaj aldoni pri vi mem
kelkajn frazojn. Ŝanĝi la urbon, la landon, aldoni naskiĝdaton, KTP. Ni aldonis la eblecon aldoni ligilojn al al retejoj, kiujn vi uzas. Tiel homoj povas kontakti vin, se ili volas. Interese estas ĉi tiuj du opcioj. Mi pretas helpi, kiel instruisto, kiel preleganto. Mi rakontis dum mia prezento, ke Mireille Grosjean pagis nin por ke ni kreu tiun paĝon kun instruistoj kaj prelegantoj. Estas en tiu ĉi loko ke vi povas aldoni, ke vi instruas, ekzemple, ĉu baza nivelo, meza, supera nivelo, kaj vi povas skribi pri viaj spertoj, kaj ĉi tie vi povas skribi pri kiuj temoj vi volas prelegi. Tiam se vi iras al la, do vi povas ĝisdatigi, kaj poste estos nova versio, kaj eventuale aldoni ankoraŭ vian foton tie. Vi esploru. Poste mi montras mallonge, tiu paĝo kun instruistoj kaj prelegantoj aperas tie, ĉu ne? Mi iom emfazas tion, ĉar mi eksciis, ke ĝi estas sufiĉe nekonata kaj tamen utilas, tre utilas laŭ mi. Prelegantoj. Bone. Do post kiam vi kompletigis vian profilon, venis la momento por aldoni novan eventon. Aŭ teorie mi devus diri okazaĵon, ĉu ne? Ĉar evento laŭ PIF estas sufiĉe grava okazaĵo, sed bone, ne gravas, homoj komprenas. Vi povas aldoni al eventa servo ĉiajn okazaĵojn, grandajn eventojn, sed ankaŭ kunvenoj de loka grupo, de kurso por komencantoj, por progresantoj, KTP. Por aldoni eventon vi aldonu, vi alklaku tie. Yes. Do. Mi pripensis, ja, nia Johano eble volas prelegi pri Jacques Brel. Estas nur ideo, ĉu ne? Oni devas ion inventi. Do, mi aldonas tion. Pardon. Do la titolo estas Jacques Brel, vivo kaj kantoj. Kaj la priskribo estas prezento de Johano Jansen pri la fama kantisto Jacques Brel. Kaj kiam ĝi okazos, ja imagu ke povas esti la 4 de aprilo venontjare. Je la oka horo, estas vendrede ĉiam. Dudeka. Ale, momento, mi havas problemon. Dudek. Ĝis. Dudek dua. Estas loka evento. Kaj vi povas priskribi, aldoni foton de Jacques Brel. Aldoni retpaĝon. Tio estas deviga, do vi devas aldoni ĉu retpaĝon, ĉu retpoŝtadreson. Jania Johano povas esti, mi nun aldonas lian retpoŝtadreson johano.jansen@gmail.com. Mallonga ligilo, mi poste klarigos loka adreso de la evento. Okazos en Antverpeno. Automate aperas Antverpeno, ĉar tio estas la loko kie Johano loĝas laŭ la profilo. Loka adreso estas Lange Beeldekenstraat 2010 Antwerpen. Jes. Kaj mi registras. Kaj tiam jen ekzistas la evento. Estas agrable, ke aperas tie mapo, ki povas vere serĉi la adreson. Do ĉi tie tiu mapo venas de OpenStreetMaps, sed se vi alklakas la ligilon, vi iras al Google Maps
rekte al tiu adreso. Mi ne scias, ĉu vi vidas tion, ĉar estas nova fenestro, ĉu? Verŝajne vi vidas? Yes, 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 vi vidas. Bone, vi vidas? Okay. Do vi tuj vidas ĉi tie kaj vi povas tiel trovi kiel atingi la lokon. Do mi volas emfazi, se vi aldonas adreson, ĝi estu en nacia lingvo kaj ankaŭ ne aperu ja. La evento okazos en lokalo kvarbo en la dua etaĝo. Tiajn informojn vi ne aldonu tie, ĉar homoj volas alklaki kaj uzi la realan adreson. Aliajn informojn vi aldonu al la priskribo de la evento, ĉu ne? Do tio estas kiel baze funkcias la aldonado de evento. Ekzistas tamen alia pli rapida maniero. Mi montru al vi kion mi celas. Mi nun forigas ĉi tiun eventon. Jes, evento forigita. Kaj regule okazas prelegoj en la Verda Stelo, ĉu ne? En Antverpeno, en la loka klubo. Do, mi iras al Eŭropo, Belgio, Antwerpen, kaj tie, ekzemple, la 2 de decembro okazos prelego, jam, en la klubejo. Do, tiu adreso mi typis erare, ĉu ne? Do vidu, estas 169 la adreso. Fakte, mi volas simple transpreni la informojn, la adreson, la retejon de la loka klubo, estas esperanto.be Antwerpen, temas pri la Verda Stelo. Do, kion mi povas fari, kion Fernando Ŝajani programis por ni la butonon duobligi? Do vi iras al existanta evento kiu okazos aŭ okazis, ne gravas, kaj vi alklaku duobligi. Jen kio okazas. Ĉiuj informoj estas transprenitaj. Kaj ekzemple vi vidas la retpaĝon, vi vidas la adreson, la lokon, kaj ĉio. Kaj do sufiĉas adapti la provas kopii ion. Sufiĉas adapti la titolon, la priskribon. Kaj la daton? 4 de aprilo 2023. La horo ankaŭ estas bona, ĉar la ĉiu vendrede je la oka estas prezento, kaj ĝi ne daŭras ĝis la 22, sed ĝis la 21 kaj duono KTP. Do ĉiuj informoj estas transprenitaj. Kompreneble vi povas ankaŭ adapti ĉi tiun tekston, forigi parton aŭ ne, se tio plaĉas aŭ ne. Poste vi registras, kaj tiel multe pli rapide vi kreis eventon. Johano kreis eventon. Eble vi rimarkis, ke grava ero mankas. Ne aperas ĉi tie, ke temas pri evento de la Antverpena loka grupo. Kial ne? Kial ne? Mi montros al vi. Se mi iras al la organiza paĝo de la Verda Stelo en Antverpeno. Mi serĉas, ĉu ne? La Verda Stelo. Nur Klas Dekstra estas ĝia administranto. Do nur Klas Dekstra rajtas aldoni la organizon la Verda Stelo. Nur li rajtas en la nomo de la loka klubo aldoni organizon. Jes. Do, kion ni devas fari, se Johano
volas aldoni tion informon, li povas peti tion de klas, au de mi, nu ankaŭ, sed iu povas ankaŭ aldoni Johanon kiel administranton. Mi nun faros tion en alia fenestro, kaj tiam vi vidos la kion mi celas. Tio ne daŭros longe. Kelkajn sekundojn normale, se ĉio bone funkcias, kutime jes. Johano Jansen, jes, aldoni. Li estas aldonita, mi nun mi vidas, ke mi aldonis Johanon kiel helpanton. Kaj nun, se Johano iras al la evento, do, la eventoj kiujn Johano enigis ankaŭ aperas en la persona paĝo de Johano. Li iras tien, poste redaktas la eventon kaj subite estas la ebleco tie ĉe organizoj aldoni la verdan stelon. Konservas, registras kaj nun ja aperas la verda stelo ĉe la evento kaj ankaŭ aperas la evento ĉe la organizo la verda stelo kaj vi de tie povas iri al ĝi. Jen kiel funkcias la aldonado de evento kaj kiel funkcias tiu organizo. Estas iomete malsimple, sed ja oni alkutimiĝas kaj volonte mi helpas klarigas sen probleme. Mi volas ankoraŭ diri, ke unu evento povas havi plurajn organizojn ligitajn. Tio ne estas problemo. Ĉu tio estas klara? Yes. Aperte utila, via presento estis klara. Yes, okay, yes, certe. Do mi invitas vin post mia presento, ke vi registriĝu, ke vi mem provu, kiel vi vidis, ĉiam eblas forigi. Do, eble mi ripetu tion, se vi volas eksperimenti volonte, vi ne povas fari erarojn. Ĉar ĉiun eventon, kiun vi aldonas, ekzemple tiu de Jacques Brel, vi povas poste forigi, do redakti, kaj sube maldekstre aperas la butono forigi, kaj tiam eĉ ni, Fernando kaj mi, eĉ ne plu havas aliron al la datumoj, do ĉio simple estas for. Do, mi forigas, vi vidas, ĉu vi certas, vi ne kapablas malfari tion? Yes. Nu, mi pensas, ke mi certas, mi rekontrolas, ĉu estas la ĝusta. Yes, forigi kaj akcepti, kaj do la evento estas forigita. Kaj ankaŭ antaŭ ol forgesi, mi iras nun al la organizo la Verda Stelo kaj mi forigas la helpanton Johano Jansen, por ke ankaŭ tiu ne plu aperu kaj ke klas ne koleru. Ĉu? Mi havas demandon, kiu estas la diferenco inter administranto kaj helpanto, kiujn rajtojn ili havas? Mi ne scias tion. Fernando Ŝajani, ĉu vi estas tie? Ĉu vi povas klarigi eventuale? Yes, la nura diferenco estas, ke la administranto eblas aldoni novajn helpantojn. Ah, yes. Bone, dankon. Ĉu estas ankoraŭ demandoj eventuale? Fakte jes, se mi rajtus. Jes, kiu vi estas? Mi ne vidas. Jes, Gregor. Gregorio, jes. Mi jam estas sur eventa servo, do mi volus demandi pri viaj planoj,
considerante eventoi kiu okazas plurtempe, do unu foje por semajno. Momente vi helpis min, do mi scias ke sufiĉas duobligi, sed eble vi havas kelkaj planoj pri tio. Bonvolu komentu. Jes, jes, ni jam multe, multe diskutis pri tio. Do estas tiel, ke por ĉiu evento, por ĉiu okazaĵo kiu okazas, necesas krei apartan eventan paĝon. Ekzemple, por kurso, kiu okazas dum 10 semajnoj, necesas aldoni 10 eventajn paĝojn. Kaj oni diras: "Ne, sed la evento okazas ĉiu semajne, ĉu mi ne povas per unu butono aldoni ĝin por la venontaj 10 semajnoj?" Bedaŭrinde ne. Estus eble praktike, sed ankaŭ vi devas pripensi, ke se homoj diras: "Ah, ĝi okazas dum la venontaj 10 semajnoj", en la realeco tio plej ofte ne estas, ĉar okazos Kristnasko, estas iu festotago, kotopo. Do prefer, do mi rimarkis en praktiko, ke estas pli bone duobligi kaj duobligante kontroli, ĉu en tiu momento efektive okazos la evento, kaj ĉu la evento en tiu tago ne hazarde okazas unu horon pli frue pro iu escepta kialo, aŭ ne okazos, aŭ do ni pripensas tamen pli faciligi, do ke ekzemple vi povas duobligi en unu fojo por 10 semajnoj kaj poste vi povas forigi unu aŭ du aŭ io tia, sed por programi tion ne estas tiel facile. Kai ankaŭ ja Fernando estas volontulo, do mi ne volas tro peti tiajn aferojn. Ni havas longan liston fakte de prioritatoj, kaj ni provas tre atenti ke se ni programas ion, ke tio estas vere la ĉefa prioritato kaj vere utila. Jes. Yes, dankon, fakte vi tute pravas, se mi povus komenti, vi helpis min krei pluraj eventoj, sed kiel mi uzas Google Forms formoj por aligi, vi fakte ne estas interesita en pluraj eventoj, sed mi nur montras la unuan, sen oni ne aliĝas, mi ne akceptas aliajn. Ĉar kurso do tiu afero estas bone funkcias bone por mi. Danko. Ok, mi ĝojas. Ja, se funkcias, estas bone. Ĉion ĉiam eblas plibonigi, ĉu ne? Sed bone, ni komencas kaj iom post iom ni perfektigas la retejon. Ekzemple, ni rimarkis, mi povas doni ekzemplon de io, kion mi nun constatis antaŭ nelonge pro tiu tutmonda ekzamentago de Katalin Kovacs. Mi povas malfermi kaj montri. Doni al vi ideon. Do, jen la ĉefpaĝo kaj aperas tie. En Mexic urbo okazas ĉe esta ker ekzameno. Ĉi fakte okazas ne la 26, sed la 27 laŭ mi, kaj ĝi ne estas plurtaga, do estas problemo. Ni verŝajne ŝanĝos tiun plurtaga al tuttaga, ĉar ni uzas full calendar in programo. Kaj estas GS library por krei la kalendaran vidon, kaj ĝi havas kelkajn limojn. Ni ne povas distingi inter tuttaga kaj plurtaga en la angla all day. Do verŝajne jam baldaŭ ne plu aperos tie plurtaga, sed tuttaga. Kaj ja, tiel de tempo al tempo ni rimarkas problemojn. Precipe pro la horzonoj foje estas iu neevidenta problemo, kiu aperas. Tiu horzonoj jam donis al ni multe da kapdoloroj, sed sufiĉe bone
funkcias nun. Do ekzemple, kiam mi iras al vi vidas tie, ĉu? La ekranon vi vidas amuza konversacio ĉiuj niveloj? Yes. Do estas en Ameriko en Halifax. Ni agordis la eblecon elekti horzonon. Do mi estas en Bruselo. I elektas kaj tiam aperas la loka horo por mi. Apud la horo en Halifax. Tio estas ege praktika. Por programi tion, tio daŭris kelkajn semajnojn. Ni devis multe testi, sed funkcias tre kontentige. Kaj multaj homoj uzas tion kaj tiel scias kiam ekzakte io okazas. Mi havas ankoraŭ ideon, sed mi supozas, ke ĝi tute ne estas nova kaj certe aŭdas jam de aliaj, ke tio povus esti utila. Nome en eventa servo oni ja povas konsulti la kalendaron anonime aŭ ensalutinte per sia persona konto, kaj tiam oni povas indiki eĉ ke oni partoprenos. Mi imagas ke por multaj organizantoj de eventoj povus esti utile se tiu funkcio estus la tuta aliĝino. Do se mi bezonas scii kiuj homoj venos, tiam mi povus diri: bonvolu aliĝi per eventa servo, kaj tiam mi ne bezonus mem krei aliĝilon kaj retpaĝon kaj tiel plu. Ĉio estus kolektita en eventa servo kaj ĉiuj devus aliĝi per tio. Tio certe estas sufiĉe komplika afero, ĉar la bezonoj de organizantoj de eventoj tre varias, sed mi imagas, ke ĝi povus esti tre utila por ili. Jes, ofte mi diras: ni revi rajtas. Jes. Sed vi pravas, ni jam tre konkrete parolis pri tiu ideo. Kaj eĉ antaŭ kelkaj semajnoj dum nia lasta retkunsido, Fernando kaj mi tiun ideon konkrete priparolis. Fakte venis kelkaj plendoj pri tiu mi interesiĝas. Do eble vi legis en tiu artikolo en revuo Esperanto, ke ni ŝanĝus la butonon mi ĉeestos aŭ io tia, ni ŝanĝis al mi interesiĝas, ĉar homoj, kiuj alklakis tiun butonon en eventa servo, pensis, ke alklakinte ili aliĝis, kaj tio venis plendoj, ke tio ne estas klare. Do tial ni ŝanĝis tion al mi interesiĝas. Eble mi reprenas la ekranon de nove por montri al vi. Se ĉu oni memorigas al ili pri antaŭ la evento? Ĝuste pri tio ni volas paroli nun. Do estas tiu evento en Halifax. Mi devas doni preni eventon, kiu estas en la futuro. Mi prenu ekzemple, nur tre hazarde, ĉu ne, la IFF-kongreson en Antverpeno. Vi estas tre bonvenaj al ĝi. Do, jen la jarkongreso de la fervojistoj. Se vi alklakas la butonon, se vi indikas, ke vi interesiĝas, vi ricevos memorigajn retmesaĝojn pri la evento. Do, mi alklakas kaj vi havas la eblecon aperigi vian nomon aŭ ne en la listo de interesiĝantoj. Hop, nun Johano aperas en la listo de interesiĝantoj kaj Johano ricevos memorigajn retmesaĝojn pri la evento monaton antaŭe, semajnon antaŭe kaj du horojn antaŭe. Ni agordis tion, ĉar antaŭe estis nur unu horon antaŭ la evento. Ja, vi imagas, por IFF-kongreso, vi devas plani vian vojaĝon, vi devas aliĝi KTP,
Do tial ni sendas nun tri memorigojn. Monaton antaŭe, semajnon antaŭe kaj du horojn antaŭe. Tiu estas ĉeestas, sed estas reta evento, ĉu same validas por tiuj mesaĝoj? Same validas, jes. Ĉar se estas retaj eventoj, oni bezonas eble kvaron horon antaŭ la evento aŭ? Ja, ni devis tamen tion unuecigi por ĉiuj eventoj. Laŭ mi, se vi ricevas memorigon du horojn antaŭe, kaj vi rigardas en via retkesto, tiu mesaĝo daŭre estos ĉe la unuaj, kaj do estas memorigo. Ni ne povas fari pli. Nun. Kaj mi fakte ricevis plendon, ĉar mi havis prelegon kaj amikino el Usono volis ĉeesti, kaj ŝi plendis, ke ne ricevis memorigan mesaĝon kaj mi strafis la prelegon, do mi pro tio pensas, kial eblas tio. Fernando, ĉu vi povas komenti tion? Jes, mi pardonpetas, pro tio ni havis problemon pri la servilo antaŭ kelkaj, mi pensas ke unu aŭ du semajnojn antaŭe, kaj ni finfine ni solvis la problemon kaj ni esperas ke tio ne plu okazos. Ja, do fakte dum unu aŭ du semajnoj mi ne certas, mi pensas unu du semajnoj tiuj memorigaj mesaĝoj ne estis dissenditaj kaj kiam Fernando restartigis la servilon, ĉiuj malnovaj mesaĝoj dissendiĝis. Tio donis iom malbonan impreson kaj ni nepre provas eviti tion en estonteco, ĉu ne? La funkcio estas ankoraŭ iomete nova, do kiel dirite ni eksperimentas, ni progresas, sed ja foje okazas iu teknika problemo, tio estas ankaŭ normala. Sed pardonon, ke tiu persono maltrafis, ĉar ni ja kompreneble provas ke la servo estu utila, la memoriga servo. Do, restas duonhoro, ĉu? tiu planado ĉiam estas iomete malfacila, do mi pretigis kelkajn kromajn aferojn, sed eble ni parolu pri tiu artikolo en kiu aperis en revuo Esperanto. Ĉar mi ne scias, ĉu vi ĉiuj abonas revuon Esperanto? Kaj se vi abonas la revuon Esperanto, ĉu vi ankaŭ legas ĝin? Tio estas de du aferoj. Mi pardonpetas, kiu numero de la revuo? La oktobra numero de la revuo. De ĉi jare, do pasintmonate. Yes. Sed mi havas bonan novaĵon por vi, ĉar mi ricevis la rajton de la estraro de UEA. Ili ne devis longe konsidi pri tiu rajto, por ke mi havu la rajton, ĉu ne, sed mi ricevis la rajton escepte montri la podofon de la artikolo en nia retejo. Do mi montru al vi, kie ĝi troviĝas, por ke vi povu trankvile legi poste ankoraŭ. Bone. Do, jen eventa servo kaj tute sube aperas la versio kontaktu nin kaj prie. Kaj en ĉe tiu prie estas kaŝita ĉi tiu paĝo. Ĝi rakontas pri la historio de eventa servo, rakontas pri la helpantoj kaj en ĝi estas ankaŭ do la artikoloj kaj ne ĉiujn, sed la ĉefajn artikoloj. La ĉefajn artikolojn kaj prelegojn ni tie listigas. Vi vidas tie la artikolo Eventa servo evoluoj kaj planoj. Se vi alklakas tion, aperu la artikolo,
Ci nun elŝutis ĝin, mi montros ĝin en aparta fenestro. Stop share. Provas, ja. Bone. Do jen estas la artikolo kiu aperis en revuo Esperanto. Jam aperis simila artikolo en la februara numero de la jaro 2012, ankaŭ en revuo Esperanto. Do, kion ni rakontas en tiu numero, mi foje plen ekranigas la tuton, por ke vi povu legi kun mi, ĉu ne? Mi rakontas ĉi tie pri la duonaŭtomataj mesaĝoj, kiujn ni sendas al homoj, kiam ni ŝanĝas ion je iu evento, aŭ kiam ni igas iun administranto de evento. Mi rakontas pri nia Telegram-kanalo, kiu multe faciligas la administradon de la tuto. Ni uzas Telegram ankaŭ por komuniki kun kelkaj aktivaj uzantoj de la servo. Do Telegram por ni estas vere tre grava ilo de komunikado kaj de administrado de la sistemo. En la artikolo mi rakontas ankaŭ pri la reklamoj. Kiel mi faras, do ekzemple por Arcones mi mem kreis reklamon kaj mi sendis tion al la organizanto por surprizi lin pri tiu reklamo kaj kompreneble ankaŭ samtempe por peti la permeson ke ni reklamu la eventon. Kutime homoj ne kontraŭas, ĉu? Kaj mi parolas ĉi tie pri kelkaj plibonigoj. Kelkajn de la plibonigoj ni jam realigis. Tiu ĉi ekzemple ni ankoraŭ ne realigis, estas en mia sufiĉe alte en mia listo de plibonigoj de la retejo. Temas pri la horzonoj. Vi scias, ja, en Parizo kaj Bruselo estas la sama horzono, ĉu ne? Do ne vere estas grava avantaĝo aperigi tion dufoje, Europo Parizo kaj Europo Bruselo. Ni povas ŝanĝi tion al centro Europa tempo, ekzemple, aŭ ni povas mencii nur unu foje la horon anstataŭ dufoje. Do ni diskutas kiel plibonigi tion. Ni ankoraŭ ne findiskutis pri tio, ĉar aperis kelkaj aliaj prioritatoj kaj ankaŭ mankas tempo al ni ofte. Kio ni ankaŭ plibonigis estas la bildo ĉe la kiam vi diskonigas eventon. Eble tio estas io kion vi ankaŭ ne konas. Kaj mi povas montri tion, ĉar restas iomete da tempo. Do mi montru momento. Share screen. Ekzemple do pri la prelego en Antverpeno mi donas ekzemplon de eta kunveno, ĉar ne ĉio temas pri grandaj eventoj, ĉu ne? Ekzemple en Antverpeno Eva Kaban prelegos do. Kaj vi volas tion diskonigi. Vidu la butonon diskonigi. Ni kreis diskonigilon, do vi povas ekzemple diskonigi tion per Facebook. Problemo estas se mi faras tion, mi rigardu. Ja, mi devas ensaluti en Facebook, mi ne sukcesos nun tion. Fari aŭ per Telegram
Tion mi pli facile povas montri? Mi nun sendas al mi mem. Mi rapide faras ekranan kopion por protekti mian privatecon. Kaj mi montras al vi kiel aspektas en Telegram tiu konigo, jes? Do per la butono disconigi vi povas tiel disconigi eventon en Telegram en WhatsApp, Facebook kaj aliaj. Kaj do mi invitas ĉiujn organizantojn de eventoj fari tiel ĉi. Se vi organizas eventon, ĉu ĝi estas granda aŭ ne? Vi devas konscii, ke ofte estas lastmomentaj ŝanĝoj, bedaŭrinde. Tio pli kaj pli ofte okazas eĉ. Povas esti, ke la horo ŝanĝiĝas, la loko povas ŝanĝiĝi, la dato povas ŝanĝiĝi, la temo, la preleganto povas malsaniĝi, KTP anstataŭa prezento kaj tiel plu. Do ne estas tre bone sendi retmesaĝon al cent homoj kun la programo, kun la konkreta loko, kun la horo, ĉar tiuj aferoj riskas ŝanĝiĝi, kaj tiam vi devas sendi duan retmesaĝon aŭ trian retmesaĝon, kaj homoj ne plu scias, kiu retmesaĝo validas KTP. Do estas multe pli bone laŭ mi, kaj mi proponas al vi tiel agi. Vi kreas eventon en eventa servo, kaj vi sendas retmesaĝon al tiuj cent homoj kun ligilo al la eventa paĝo en eventa servo. Se estas lastmomentaj ŝanĝoj, vi ŝanĝas la informojn en la eventa paĝo en eventa servo, kaj vi ne devas sendi novan mesaĝon, vi rajtas kompreneble, sed la ligilo, kiu estas tiu kien vi sendis per la unua retmesaĝo plu validas, la ligilo ligas al aktualaj informoj. Do tio estas mia invito al vi. Ĉu tio estas klara? Ĉar la mondo rapide evoluas kaj la kronviruso multe frenezigis nin ĉiujn, sed jes, Andy Blair. Jes, saluton, dankon. Do unue mi volas danki vin, Yves kaj Fernando, por via laboro. Mi ne estas surprizo, mi preskaŭ ĉiutage uzas eventa servon. estas tre grava nun por ni en la komunumo, ĉar meetup, la aliaj rimedoj kiel meetup.com jam estas multekosta kaj Duolingo events, kiu Heinz jam scias, ne plu estas tre utila pro ŝanĝoj de politikoj, do nur restas eventa servo al la komunumo kiel facila kaj ilo por eventoj. Do mi havas du punktoj. La diskonigilo, ĉu eblas aldoni mia vivo al tiu ligilo por reklami la eventon ĉe mia vivo, ne nur Facebook, ekzemple. Eble oni devas kontroli se eblas aŭ ne. Kaj due, do jam estas tre plena ilo eventa servo, sed nuntempe mi kredas ke oni devas pensi pri
impliki esperantistoj en aliaj regionoj kiu ne ofte uzas eventa servo. Do jam eŭropanoj ofte uzas kaj sufiĉe ofte homo esperantistoj en Nordameriko. Ne tre multe en Sudameriko kaj tre malmulte, tre malofte en Azio, ekzemple. Do kia mi demandas ĉu estas ideoj pri impliki inviti la homojn en Azio uzi eventa servon, ĉar estas pli utila havi nur unu fonton de eventoj. Dankon. Yes. Do pri mia vivo ni esploros. Volonte ni aldonos la butonon, se tio teknike eblas, ĉu ne? Kaj se mi sukcesas, mi persone kontaktos vin pri tio ankaŭ. Mi notas tion, ĉar fari promesojn sen noti, ke mi promesis, tio ne funkcias. Pri la dua, via dua demando est, mi povas hazarde tre ĝoige respondi ke mi trovis volontulon por okupiĝi pri aldonado de eventoj en Ameriko hieraŭ. Do estas freneza. Do estas tre interese ke vi starigas tiun demandon, ĉar ĝuste hieraŭ mi longe diskutis kun Miguel Bento. Eble vi aŭdis la nomon. Li estas la prezidanto de BEJO, de la Brazila Esperantista Junulara Organizo, kaj li nun kunlaboris kun mi por aldoni la tutan programon de la virtuala kongreso ankaŭ al eventa servo. Ĉu vi ĉiuj konscias pri tio? Eble mi montru mallonge. Ĉu? Momento. Share. Yes. Do mi creis eventon por la virtuala congreso, kaj laŭ peto de Fernando Maya, Miguel aldonis la tutan programon kun ligiloj. Do vi povas ekzemple pri la Akademio respondas. Se vi alklakas, vi rekte iras al red-event al la specifa programo. Mi estis iom imponita de kiel efike tiu Miguel aldonis tion vere, kaj kiel rapide, do mi tuj diris, ja, ĉu vi ne volas helpi por Suda Ameriko, ĉar imagu ke eventa servo estas kreita en Brazilo, ĉu ne, sed apenaŭ aperas nuntempe eventoj en Brazilo. Do mi montras al vi. Ameriko, 35 en tuta Ameriko. En Brazilo, 5 eventoj. Mi certigas vin, ke nuntempe, dum venontaj monatoj, okazos pli ol 5 eventoj en Brazilo. La movado en Brazilo estas tre aktiva. Do tial jam delonge mi serĉas volontulon por helpi min, ĉar de Eŭropo, de Belgio, mi ne povas, mi ne sukcesas aldoni eventojn de la tuta mondo. Kaj ankaŭ mi rimarkis, ke estas kultura diferenco eĉ, ĉar mi devas foje iomete atenti. Mi aldonas eventon kaj poste mi kontaktas la respondeculon. Ha, mi aldonis la eventon, ĉu vi ĝojas, ĉu mi rajtas kotopo. Kaj mi rimarkas, ke ne ĉiam ĉie oni aprezas tion. Do nun mi ŝanĝis mian strategion iomete. Mi povas eble montri en Facebook, kiel mi nuntempe faras. Mi iĝis iomete pli singarda. Do momento, mi provas montri tion al vi, sen malkaŝi mian privatan vivon. Momento. Fakte mi ĵus sendis mesaĝon pri tio, do mi devus povi retrovi tion. Estas bona ekzemplo de tio, kion vi demandis. Sed samtempe kiam vi serĉas, eble indas serĉi aŭ trovi volontulon el Azio por helpi por aldoni la eventojn.
el Azio al evento servo o inviti la grupo en mi sufiĉe ofte okupiĝas pri tio fakte. Ĉar mi konscias ke evento servo estas precipe uzata de eŭropanoj, sed estas tre malfacile trovi helpantojn en Ĉinio, Japanio kaj Koreio. Mi regule provas kaj mi miras, mi ne komprenas ankaŭ la devas esti iu kultura diferenco, ekzemple en Rusio ŝajnas esti la kutimo kiel diri tion ne publike kunveni aŭ io tia. Do ne ĉiam ĉie homoj ŝatas se la informoj pri la konkretaj kunvenoj estas publikigitaj, ankaŭ eble en Irano kaj aliaj lokoj povas esti granda movado, tre aktiva, kaj ili kontaktas unu la alian per Telegram aŭ, sed ili ne volas publike informi pri tio, kaj tiujn subtilecojn mi ne ĉiam konas aŭ bonegas. Tamen De Europa mi ne povas fari, mi bezonas iun lokulon kiu povas taksi tion kaj kiu povas. Tamen ni bonŝancas, ĉar evento servo nur estas en Esperanto, ĉu ne? Do verŝajne la homoj kiu ne parolas Esperanton ofte estas malfacile trovi la eventon. Yeah. Bone, mi tuj donos la parolvicon al Fernando, sed unue mi volas montri kion mi hodiaŭ antaŭ horo fakte afiŝis al Facebook por doni konkretan ekzemplon. Mi provas. Do la Sarlanda Esperanto-Ligo organizos Zamenhof-feston kaj ili demandas: ĉu vi emas partopreni la Zamenhof-feston? Mi skribis: ĉu vi aldonos informojn al eventa servo de UEA? Eble tiel kelkaj novuloj malkovros vian feston, ekinteresiĝas kaj aliĝos. La servo senpagas, ne hezitu kontakti min se vi bezonas helpon. Kaj efektive oni diras, ke tio estas bonega ideo, kaj dankas. Kaj poste kion mi faras, konkrete mi aldonas al mia Todoist, ke la Sarlanda Esperanto-Ligo respondeculo konsentas pri tio, kaj mi post semajno kontrolas, ĉu li aldonis, ĉu ne, ĉar homoj promesas, homoj ŝatas, sed se li ne faras post semajno, mi mem faras kaj poste sendas mesaĝon: mi faris por vi, ĉu vi ankoraŭ havas demandojn, vi povas aktualigi KTP. Do mi multe okupiĝas pri tia varbado, ĉar eĉ se eventa servo estas jam iom konata sistemo, daŭras jarojn ĝis kiam ĉiuj ekuzas ĝin, kaj precipe ekster Eŭropo daŭras. Ili bezonas pli da fido, ke temas pri fidinda sistemo, pri homoj kiuj estas bonintencaj, KTP eble. Do jen, jes. Kion, ĉu Fernando, vi volis aldoni ion pri tio? Jes. Dankon, Ives. Pri la demando de Andy. Kiam mi kreis eventa servon 2017, mi provis ke trovi homojn por paroli kun. Kaj estas tre interesa al mi ke ĝis hodiaŭ brazilanoj ankoraŭ ne registras la eventon en eventa servo. Do mi ankoraŭ ne scias kio okazas ĉirkaŭ mi post kvin jaroj. E mi provis, mi parolis con quelque brasileiro e me demandis: "Que al vine metas la evento na evento servo, la malgranda en la grande la nazia evento e certe aperas en evento servo, char ives ao alia homo e registra ele. Também la malgranda en evento la evento la loca en que eu interessidias al mi interessas al mi. De la homo ne registras.
Kai ili al homo al kiu mi demandis la kialon ankaŭ ili ne scias diri kial ne. Mi pensas ke la brasilanoj tre ŝatas kaj multe uzas WhatsAppon por ĉiuj, por laboro, por conveni, por babili con amicoi, kai mi partoprenas kelkajn esperantaj grupo de Brazilo per WhatsApp, kai mi rimarkas ke kelkfoje mi vidas evento en tie, kio estas en alia loko aŭ nur per WhatsApp, kai tiaj evento ne estas en eventa servo. Do mi ankoraŭ ne tute plene komprenas kio okazas. Kai mi pensas ke estas kultura afero de brasilanoj prefere uzi WhatsApp, kio estas tre utila, mi faras ĉion kaj ĉion per ĝi, krom uzi eksteran servilon. Estas kion mi supozas ke okazas en Brazilo. Yes. Iom stulta, ĉar vi devas iri al multaj grupoj. Vidu ekzemple, mi ne scias, ĉu vi povas vidi. Yes. Mi havas du grupojn en la du la sama numero kun la sama mesaĝo de Clubhouse antaŭ unu horo. Do vi devas iri grupo al grupo kaj ĝisdatigi. Kaj tio estas WhatsAppo kaj estas Telegramo. Yes, kaj vi bonŝancas, Dror, ĉar vi scias, kie troviĝas la informoj. Sed imagu tion povran komencinton, kiu volas eniri la movadon. Se ni kaŝas nin, tio ne okazos, ĉu? Do tial tre gravas eventa servo, ni devas amase diskonigi informojn pri niaj eventoj per unu retejo. Tio vere helpas antaŭenigi la movadon, laŭ mi. Oni devas laŭdi, kapti la okazon laŭdi Fernando, ĉar la antaŭa estas eventoj hu bona projekto, sed ne taŭgas al la nuna, ĝi ne taŭgis al la nuna, ĝis kiam mi komencis uzi ĝin. Vi ricevis eventoj por la tuta jaro aŭ la antaŭa jaro, kaj vi devas foliumi multe. Fakte mi pensis mem ne krei nova retejo, sed preni la paĝo de eventoj hu kiel ĝi estas kaj iom plibeligi kaj ebligi homoj serĉi kaj tiel plu kaj tiel plu. Kaj venis Fernando kaj faris fakte la sama kiel mi pensis, ke ne havis tempon realigi. Do ege bona. Eĉ ili ne vidis eventoj hu por havi la ideon, ke ni devas plibonigi ion. Je la komenco de kiam mi planis eventa servo, ni babilis, mi ne bone memoras precize kiam, tamen ni babilis kun Laszlo pri kiel mi povus krom krei novan sistemon plibeligi eventoj.club. Tamen jes, plibeligi ĝin kaj utiligi kaj plibeligi. Jes. La teknologio per kiu evento hu estis kreita ne ebligas tion. Estas tre ne estas tre kompleksa, tamen ĝi estas baze a Word document rete. To per ĝi ne eblas krei serĉilon kaj bonan serĉilon kaj foliumi per datojn. Do poste kiam mi kontrolis ke estas tiel, kai Laszlo ne havis planon por ŝanĝi tion, mi preferis tiam krei pli modernan manieron por foliumi eventoj. Jes, dankon. Do mi volas iom komenti tion. Jen kiel aspektas la lasta paĝo de eventoj, la kalendaro de eventoj de 2020. Kiel se vi iras al la retejo de eventoj.hu, vi vidas tie, ke eventa servo estas oficiale ĝia posteulo. Do mi longe diskutis kun Laszlo, fakte estis dum 6 en Slovakio, eble en 2010, jes, estis en la somero de 2019, kaj
Laszlo diris, yes, vi estas jam la tria, kiu volas provi, ĉu ne? Lanĉi novan sistemon, multe pli bonan ol mia reteo. Ni vidos. Kaj mi diris, yes, ĉifoje tamen, mi vere sentas la potencialon, kaj mi kredas, ke Fernando sukcesos, kondiĉe ke mi helpas lin pri la movado. En have do Fernando havis la teknikon kaj bonegan bazan reteon kaj mi estas en Esperantujo de 30 jaroj do mi bone scias kio estas la bezonoj de la komunumo kaj mi havis la eblecon prezenti la ideojn la reteon al multaj homoj kaj la bonŝancon ke Fernando kaj mi kapablas bone kunlabori por iom post iom plibonigi la reteon kaj tiel atingi al la rezulton kiun ni hodiaŭ havas. Do fakte Laszlo multe seniluziiĝis pro la pasintaj provoj, estis du konkretaj provoj Esperant.io kaj iu2a por anstataŭi la kalendaron de eventoj. Kaj finfine li diris: "Se vi sukcesas dum du jaroj teni la sistemon, ke ĝi ne malaperu post duonjaro aŭ jaro, ĉu ne? Se vi sukcesas plu kreskigi la tuton, mi formale rezignos pri mia reteo kaj indikos, ke eventa servo estas ĝia posteulo." Kaj do tiel ankaŭ efektive okazis. Ni mencias eventan servon ankaŭ ni mencias la kalendaron de eventoj ankaŭ ĉe nia nova internacia kalendaro, ĉar la ideo havi kalendaron laŭmonatan kun la ĉefaj eventoj venas de Laszlo, ĉu ne? Do se vi iras al la pasintaj internaciaj eventoj, tie ni aldonis mencion, ke tiu eventoj hu inspiris nin fari tion. Bonege. Yes. Mm-hmm. Yeah, ĉar Laszlo jam laboris fakte dum pli ol 20 jaroj sur tiu projekto kaj en 1999 fakte estis la sola loko kie oni povas do ni vere devas danki lin por la por la laboro. Tion ni aldonis, yeah. Yeah. Preskaŭ estas la fino, mi pensas, restas 4 minutoj, ĉu estas? Ne, pardonon, jam estas fino. Ĉar via programero devis finiĝi 4:15. Ah, okay. Mi petas konkludi. Mi pensas, ke mi diris ĉion, mi invitas vin registriĝi, mi invitas vin aldoni viajn eventojn kaj kontakti min precipe, se vi havas iujn demandojn. Mi timas, ke ni ne plu havos tempon por kromaj demandoj. Ĉu Fernando? Lasta vorto al Fernando? mi dankas al ĉiuj kiu uzas kaj ĉar kiel mi diris al Andy, mi ne trovis amikojn ĉirkaŭ mi, tamen per eventa servo mi trovis novajn amikojn tutmonde kaj mi vere ĝojas pri tio. Dankegon al vi, vi faras miraklojn. Dankon. Dankon, Yves. Dankon.